Profesor Stefan Stuligrosz urodził się 26 sierpnia 1920 roku w Poznaniu. Był wybitnym polskim dyrygentem, kompozytorem, ale również pedagogiem. Całe swoje życie poświęcił muzyce. Był twórcą i wieloletnim dyrygentem chóru chłopięcego i męskiego filharmonii Poznańskiej Słowiki. Wieloletnia praca przyniosła mu międzynarodowe uznanie i liczne nagrody. Zmarł w szpitalu w Puszczykowie mając 92 lata. Muzyka